Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Ukas Iban 15 Julai 2021. Batang berita, Perintah Sarawak udah numbuhka Palan Meri Vaksin Industri PPVIN ti nyadi sebagi ari pengawa ngelengkaska agi program vaksinasyen COVID-19 ba sektor industri nyengkaum ba sektor minyak enggau gas. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, naka ke diatu bisi 236 iti kompeni ke berejista ba Opis Menteri Dagang Antarabansa, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Mintrade ke mungkur sepenyampau 43,050 iku pengereja pengawa udah betuchuk vaksin ba PPVIN. Samalaju Industrial Investors Association, mainly in Bintulu here, Samalaju Industrial Park, we have 47 companies, number of employees about 10,050. Sarawak Electronics Supporting Industries Company, Companies Association, 24 companies, about 11,157 employees. Sarawak Association of Maritime Industries, 45 companies, number of employees, 3,448. Sarawak Timber Association, this includes the Xinjiang Bali, Xinjiang they have about three, one in Bintulu, the other one is in Belaga, Yes, for the industry. So, Sarawak Timber Industries Association, we have 64 companies registered with us. That involve about 13,423, sorry, 13,423. Iya bejaku munyi nya udah ke ngabas PPVIN Xinyang Plywood Miri kemari. Naka 13 Julai tu tadi, Sarawak mega mujur meri vaksin ngagai 1,437,565 iku rakyat tauka 70.38% dos keterubah enggau 661,799 tauka 32.4% udah betuchuk vaksin dos kedua. Datuk Amar Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal 2 enggau Menteri Pemansang Dagang Antarabangsa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak madah bisi 33,525 pengereja pengawa sektor kilang udah nerima vaksin dos keterubah enggau 8,270 pengereja pengawa ba sektor kayu. Kelimpah ari nya, dua iti agi PPVIN diperambu deka digaga, iya nya Menawan Wood Sendirian Berhad di Murum enggau Xinyang Wood System Sendirian Berhad di Belaga ti dipelabaka deka meri vaksin COVID-19 ngagai 1,371 iku pengereja pengawa. Nangkan ke nya, Datuk Amar Awang Tengah bisi ngabas Xinyang Agriculture Greenhouse enggau Xinyang Harvesting of Faculta Logs Planted under LPF SYP. Berita nangkan ke tu. Menteri Muda Undang-Undang Kaul Negeri enggau Perintah Besai enggau Matau Projek Sarawak, Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali udah nyempulang raban vaksinasyen mindah ngelawa mensia mayuh di Kampung Malaysia Jaya. Iya ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Samaria enggau raban nya ngemujurka program outreach vaksin ungkup orang timpang pendiau, orang tuai sereta sida ke enda dapat mindah. Program nya digaga enggau chara meri vaksin ngelawa rumah siti ngagai rumah siti. Indai ngagai siku anak autism, Zainab Sulong maya tu ngenataika jaku terima kasih ngagai Adun Samariang sereta raban vaksinasyen mindah ke udah ngemuntangka pengawa sida ke patut dibantu betuchuk vaksin. Berasa terima kasih dengan Puan Hajah Julia Sukri telah menolong saya membawa YB Datuk Sharifah Rashidah datang di rumah kerana memberi vaksin dengan anak kami OKU Muhammad Nazri bin Osman dan juga sidak JBS. Yang semua hadir di situ sida hospital KKM lah. KKM oh, hospital yang telah memvaksinkan anak kami. Berita di Mukah, Pengawa nyadung bantu pemakai Kaban Parlimen Malaysia Pakej Pelindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih ngagai 15,300 tuai ruang bilik KIR di Parlimen Mukah berengkah diatur kemari. Residen Sitak Mukah ke mega Chairperson Komiti Penyangga Penusah Sitak Mukah, Hamdiah Bakir madah, bantu nya deka disadung nengah Tuai Genturung Pendiau tauka Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK. Iya madah, Kaban Parlimen Mukah ke mega Sapit Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak, Datuk Hajah Hanifah Hajar Taib mega bisi nambahka agih belanja 465 ribu ringgit agi alai semua agih belanja ba program nya udah nambah 765 ribu ringgit. Pengigihan akan dihantar ke kawasan penempatan penduduk melalui ketua kampung, tuai rumah ataupun JKK. Satu bakul makanan ni bernilai RM50. RM50 membawa jumlah keseluruhan untuk P213 adalah 765,000. Bekaul enggau kes COVID-19 di Mukah, Hamdiah madah penyampau kes positif ba sitak nya enda tentu, tang enti dikira ari semua kes di Sarawak, penyampau kes dia bisi nurun. Sebenarnya kes ini dia turun naik juga lah. Itu adalah rekod semalam lah. Kerana kalau dilihat dari seluruh negeri Sarawak dia sudah pun menurun. Dan kes ini adalah kes dalam komuniti lah. Kita haraplah lepas ini akan berkurangan lagi kes. Kerana kebanyakan PKPD yang kita ada sudah tamat pun hari ini. Jadi kita tidak ada lagi dah PKPD. Yang paling penting adalah masyarakat hendaklah apa ni jaga diri. Jadi kena fahamlah ha? Kalau keluar kena pakai mask. Lepas tu ada penjarakan sosial. Agi nampung isi berita, Gerempung Peladang Kelaka udah ngatur program beli nanas ngau cabai bak tuju nyaup orang berkebun nyual hasil tanam kena habis dijual ketegal COVID-19. Dikena ngepun ke programnya, 1590 kg nanas bangsa MD2 engau 19 kg cabai udah dibeli. Manager Besar Gerempung Peladang Kelaka, Japar Amin, nyuak ke nanas ngau cabitnya ngagai pegawai khas Adun Kabong, Nur Elfi Amir ti ngarika Muhammad Chi Kadir bak Palan Servis Adun Kabuang kemari. Buah nanasnya deka disadung ngagai Raban Terabai Menua ke Gawak ba PPV Balai Polis Kabuang kelimpah agensi kebukai. Berita diteruskan ngau siti kluster COVID-19 sudah ditemu nyadi di Sepital Sentosa Kuching bakal dipadahkan Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS kena 14 Julai 2021. Perkara tu diterangkan baru Opis Pengerai Negeri Sarawak JKNS nengah penerang media sehari tu tadi. Klusternya keterubah ditemu nyadi kena 12 Julai tu tadi, lalu seninjik perkaranya ditemu pengawal nyidik serta meresa pengerai berengkah di pejalai. Naka 14 Julai 2021, bisi 56 kes positif COVID-19 ditemu nyadi ti nyengkaum 24 ikut pengerja pengawal pengerai, 28 ikut pesakit, siku pengerja pengawal kompeni konsensi ngau 3 ikut kontak diri serumah. Berita di Katibas, bisi 145 ikut peranak Katibas Tengah ngau Nanga Bangkit udah datai bertucuk vaksin ba program merit vaksin COVID-19 ke diatur 2 hari berunggu ba klinik pengerai Nanga Bangkit. Programnya ti belabuh hari 12 Julai mandang ke 76 ikut peranak ari rumah Panjai Katibas Tengah ngau sepemanjai Sungai Bangkit datai bertucuk vaksin bangsa Sinovac dos keterubah. Ba hari siti, program mega digulu 69 ikut agi peranak menuanya. Mensia mayuh mai dirandau belak ngenatai ke jaku terima kasih ngagai perintah ti udah numbuh ke program outreachnya ke ngemuntang ke agi sidak bertucuk vaksin. Hari programnya sidanda ibu ngelawak PPV Pasar Song. Selamat pagi ya bala semua. Jadi bakal pagi tu kita ya di menua Bangkit tu atau ke di Katibas bagian Song. Bisik bejek besen hari sidak ya ofis pengerai hari Song pu. Tu lebih mana peluang kita laban kita itu nadai ulih pasar sidak beri peluang ke kita menulu. Beri besai terima kasih lah ngagai sidak ofis pengerai atau ke bala sidak derisa. Jadi bakal pagi tu bakal bakal kita ke tanya anang terlalu takut lah. Laban pemanah utai tu nak pulai pemanah ke kita. Anang takut utai tu nadai pedih tu meri pengerai agi kitai semua kitai bala peninga arap ke kitai anang anang sanggup ati lah nangka ulih nyaga diri empu beri vaksin tu anang takut nya aja terima kasih. Terima kasih lah ngagai semua bala perintah kelebih agi kami ke menua ulu tu sida ke atai ari ulu Bangkit kami ditu kami tu udah bejik ba klinik Nanga Bangkit. Nyadi kita anah takut enda pedih nyamai enti kita enda bejek parai kitai. Nya meh nya aja meh terima kasih. Berita nangkan ke tu, mensia mayuh mantaika timbal ke manah ngagai pengawa deka nyambut Hari Sarawak kena 22 Julai tu ti berambaika jaku Sarawak Gemilang Untuk Semua ngena chara hibrid. Pengerami hari besai nya disambut nengah chara online lalu dipanchar terus ba televisyen enggau platform digital. Pemberita UKAS bisi berandau enggau beberapa iku mensia mayuh betanyaka penemu sida bekaul enggau pengawa nyambut Hari Sarawak serak tu. Sidik Zainal maya dirandau madah, taja diatu pandemik Covid 19 agi mengkang nyadi, tang seagi Sarawak dipegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Pengidup dudi mengkang bisi penampak nyerumba juluk ati Sarawak mansang ngelawa nyadi negeri digital. Kini tu lah nya under kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Ketua Menteri Tan Sri Abang Jo, kami asa kami ada confidence lah sebab kami dapat nangga vision visi nya kepada Sarawak tu macam-macam jenis planning yang nya dah pola. So kami asa confident dengan nya pun kepimpinan. So I look forward lah to see Sarawak akan jadi negeri yang termaju di dalam negara Malaysia tu. So I'm proud to be Sarawak lah. Or Sarawakian, yes. Ba Shatila Malik, Hari Sarawak mesti disambut dikena nyungkakka ulah angkun ngagai menua ba tiap iku rayat. Hari Sarawak tu kita memang patut sambut sebab iya memupuk semangat kita terhadap negeri tercinta. Lagipun even though kita dilanda COVID-19 tu, tapi kita harus berterima kasih dengan Kerajaan Negeri Sarawak yang telah memberi bantuan si putus-putus sekira negeri Sarawak tapi seluruh Malaysia juga yang sentiasa memberi memberi bantuan, and then kini tu pun kita dapat lihat banyak orang yang beri bantuan. Kelimpah hari seduai, Syarim Effendi bela besepenemu madah ke tiap iku rayat patut bela ngerami Hari Sarawak betuju negut ke kau pupuk raban bangsa ba negeri tu. Kita sebagai seorang Sarawak yang penuh dengan masyarakat majmuk berbilang kaum, so kita kena kekalkan perpaduan supaya tidak ada perpecahan sesama kita di bumi Kenyalang ini. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai ngau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.